Saluton al ĉiuj. Mia nomo estas Kristofo. Vidu kion mi trovis hejme, preskaŭ kompleta komputilo. Kaj vidu kion ankaŭ mi trovis. Oh, yes. Mi havas tiun aparataron. Mankas nur kurenprovizo kaj komputilujo por havi kompleta komputilon. Kompreneble, ĉar temas pri uzata materialo, mi ne volas elspezi multe da mono. Mi trovis malmulte kostan bazan kurenprovizon de iu japana fabrikanto. Origine mi volis aĉeti iun komputilujon. Bedaŭrinde ĝi estas tro alta de 6 mm por meti ĝin kie mi volis. 6 mm. Mi resignis pri tiu komputilujo kaj decidis ke mi aĉetos unu kiam mi translokiĝos al nova apartamento kaj ke nuntempe mi uzos kartonon. Jen kiel venis al mi tiu amuza projekto. La ĉefa ideo estas havi la ĉefkartonon en la fono de la kartono. Por pli facile meti la ĉefkartonon, mi aldonas alia kartono kaj por eviti ke la ĉefkarto rekte tuŝas la kartonon, mi aldonas interspacon uzante pluraj ŝraŭboj. Eble vi nun demandas vin, kiel oni povas ŝalti komputilon sen komputilujo kaj pli precize sen butono. Se vi malfermas manlibron de ĉefkarto, vi povas trovi sekcion kiu traktas la konektiloj por la komputilujo. La butono de la komputilujo nur konektas du broĉojn. Se oni faras same, ekzemple per ŝraŭbilo, eblas ŝalti kaj malŝalti komputilon. Ŝajnas ke ĝi funkcias. Kaj jen kiel ĝi aspektas post instalado en rezervita spaco. Mi aldonis du soso kaj mi provis iomete aranĝi kablojn. Ĉu sukcesis la projekto? Laŭ mi, jes. Mi havas novan, aŭ pli ĝuste malnovan, uzeblan komputilon por ludi kaj labori. Du malbonaj punktoj estas: unue, ke ĝi ne estas protektata de polvo, kaj due, ke estas malfacila ŝalti la komputilon. Ĉu mi timas pri fajro? La punkto de ekbruligo de kartono estas je 250 gradoj. Tio estas pli alta ol la temperaturo de la diversaj konsistaĵoj. Do, ŝajnas ke laŭ leĝoj de la fiziko estas sendanĝera. Tamen mi preferas esti ĉiam en la ĉambro, kiam la komputilo estas ŝaltata. Kompreneble, mi ne povas rekomandi al vi ke vi faras same. Tamen, mi esperas ke plaĉis al vi la projekto. Ĝis!